Хисеплӗ ачасем, эпӗ сире Юра асламӑшӗ калав тӑрӑх хатӗрленӗ видеороликпа паллаштарасшӑн. Кашни ирех вырӑн ҫинчен тӑрсан ҫӑвӑнмалла, шӑл тасатмалла, апат ҫимелле. Питӗ кичемех, анчах мӗн тӑван, ыйхӑран уҫӑлман куҫсемпе сӗтел хушшине ларма кӑмӑлах мар ӗнтӗ. Асламӑшӗ вара шавах хистет: «Ҫи, мӑнукӑм, ҫи, пепкем». Юрӑ тӳсме пултараймасть ҫапла хӑйне хӗрхенсе калаҫнине. Вӑл сӗт чашкине аяккарах тӗртсе лартать те асламӑшӗ хирӗҫленине пӑхмасӑр кӗпе ҫаннине тавӑрса ҫинҫе хулне хыпашлать, мекӗрленсе хырӑмне мӑкӑртать. Унтан-кунтан хыпашласа юрӑ кӗнекисене пухма пуҫлать, васкаса пальто тӑхӑнать. Асламӑшӗ алӑк урлӑ каҫнӑ чух тытса чарса ун кӗсйине апат чӗркенӗ тӗрке чиксе яма хӑтланать. «Ан кансӗрле!» — харкашать Юра, асламӑшӗн аллине сирсе ярать. Тӗрке ҫӗре ӳкет. Юра ҫаврӑнса та пӑхмасть, алӑк умӗнчен васкаса чупса анать. «Эх, ҫак ват супнӑна, пӗрех мана пӗчӗк ача вырӑнне хурать», — шутлать вӑл. Тӗрӗс турӗ-и-ха Юра ҫапла каласа? Эсир, ачасем, ҫакӑнта хӑвӑра курмастӑр-и? Мӗнле пулсан та асламӑшӗсӗр ӗҫ тухмасть вӗсен. Кӳршӗри Марине инке каларӑшле пӗтӗм ҫурт-йӗр ун ҫинче тӑрать. Асламӑшӗ ялан ҫывӑхра ҫумра. Вӑл пуринчен ир тӑрать, чи кайран ҫывӑрма выртать, ирех выльӑх-чӗрлӗх патне тухать, лавккана каять, апат пӗҫерет, кӗпе ҫӑвать, урай сӗрет. Каҫсерен ҫывӑрма выртсан тин ассӑн хаш сывласа ярать: «Ах, урасем, урасем!» Юлашки вӑхӑтра вара вӑл шкула ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвне ҫӳреме пуҫларӗ. Кӗҫех Елена Андреевнӑпа Юра асламӑшӗ туслашса та каяҫҫӗ. Карчӑкӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах маррине тӗп йӗрӗпе пӗлет учительница. Тӗл пулсан калаҫса пӗр-пӗринчен уйрӑлаймаҫҫӗ те. Пӗррехинче Елена Андреевна урока ҫапла пуҫларӗ: «Паян, ачасем, эпӗ сире мухтавпа чапа тивӗҫлӗ пӗр ҫын ҫинчен каласа паратӑп». Класс шӑп пулчӗ. Юрӑ та хӑлхисене тӑратрӗ. Вӑрҫӑ ҫинчен итлеме ҫав тери юратать вӑл. Учительница ялти пӗр ӗҫчен хӗрарӑм ҫинчен калама пуҫларӗ. Ӑна вӑрҫӑ та, нимӗнле инкек-синкек те куҫайман, ҫывӑх ҫынсене ҫухатни те пуҫ устарман. Чӑтнӑ вӑл, тӳснӗ, тырӑ акнӑ, пӑхса ҫитӗнтернӗ, вырнӑ. Халӗ те вӑл 70 урлӑ каҫнӑ пулин те чӗре ӑшшине юратнӑ мӑнукӗсене парать, вӗсенчен чӑн-чӑн ҫын ҫитӗнтерес тесе тӑрӑшать. Учительница хумханса та хӗрӳ каласа пани итлекенсене те тыткӑнлать. «Пӗлетӗр-и эсир ҫав таса та уҫӑ чунлӑ ҫынна?» кӗтмен ҫӗртен ыйтать учительница. Унтан пысӑк вӑрттӑнлӑх пӗлтернӗ пек шӑппӑн хушса хурать: «Вӑл ҫын Юра асламӑшӗ. Шӑнкӑрав янӑраса кайсанах Юра парта хушшинчен вирхӗнсе тухать те таврара нимӗн курмасӑр, асӑрхамасӑр урам тӑрӑх вӗҫтерет. Аран сывлӑш ҫавӑрса тарланӑ пит-куҫне шӑлса типӗтме мансах пӳрте вӗҫсе кӗрет те асламӑшӗ ҫине хӑюсӑррӑн та хурлӑхлӑн пӑхать, унтан сасартӑк ватсупнӑ патне ыткӑнать те пуҫне унӑн кӑкӑрӗ ҫине хурса йӗрсе ярать. Мана ҫак калав питӗ килӗшрӗ. Мӗн тери телейлӗ-ҫке асаннеллӗ тата асаттеллӗ ачасем текен шухӑш патне пырса тухрӑм эпӗ.